بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. Вай дӀайолийна йолу урок исам джинсехула, Ӏаламхула аьлла, иштта урок дӀайолийна яра вай. Джинс бохург иза юкъара цӀе ю. Юкъара бохург хӀун ду? Цхьатера йолуш йолчу хӀуманах хӀораннах яккха йиш ерг ю элира-кх вай. Масала, тӀолиб, студент аьлча, иза исам джинсан юкъа йоьду, хӀунда аьлча хӀинца муьлхха студентах ала йиш ю. Ӏалам иза долахь цӀе ю. ХӀора адамна шен долахь йолуш йолу цӀе Ӏарбийн маттахь цунах Ӏалам олу аьлла, оцу меттехь севцина дара вай. КхидӀа. ХӀинца вай хӀинца йолуш йолу урок хӀокхуьнца дӀайолор ю. وأنواع الاسم العلم, хӀинца и Ӏалам йолуш йолу исам, Ӏалам долахь йолуш йолу оцу цӀерийн некъаш أربعة, биъ некъ бу боху. И бохург долахь йолуш йолу цӀе йиъ кепанара хуьлуш ю, йиъ форма ю цуьнан. Долахь йолуш йолу цӀе юй иза. Хьалхарниг муфрад ю шуна. Муфрад гуш дуй шуна хӀокхахь? Всё. И дуьххьарлерниг муфрад ю. Муфрад бохург хӀун ду хаьий шуна? Цхьана дешах хоттаелларг ю шуна. Цхьана дешций. Масала, Мухьаммад, цхьа дош ду-кх. Дуй, Ахьмад, цхьа дош ду. СаӀид, цхьа дош ду. Оцу цхьана дешца ерг иза муфрад Ӏалам хуьлу. ШолгӀаниг мураккаб идафи хуьлу. Мураккаб идафи бохург хӀун ду? Иза изафетное сочетание. И тема ша Ӏамийна яц. Вай Ӏамо езаш тема ю иза. Делахь мураккаб идафи бохург, мураккаб ша вовшах тоьхна, ши дош вовшах тоьхнарг ю иза, идафат йина. Изафетное сочетаниций. Масала, Ӏабдуллахь аьлча, Делан лай олий хуьлу-кх, хуьлий, и лай бохуш долу хӀума оцу Аллахьига виллина ву-кх иза, Аллахьан лай ву аьлла. Иза цунах мудаф, мудаф илайхи олу. Изафетное сочетание ю иза. Иза Ӏалам ю, мураккаб идафи ю иза. Ӏабдуллахь аьлча. Или Ӏабдул-Ӏазиз, Ӏабдуррахьман, Ӏабдуррахьим, и йохкурш Ӏалам ю, идафи ю. Цхьа дош кхечу дешига йиллинарг ю. ТӀаккха кхоалгӀаниг мураккаб мазжи ю. Мураккаб мазжи. ХӀара хӀун ю мураккаб мазжи бохург? Иза шина дешех йинарг ю иза, цхьа дош долуш санна. Шен понятие, шен кхетам цхьа маьӀна долуш, понятие цхьаъ йолуш шина дешех йинарг ю шуна. Муха ши дош ду аьлча, и ши дош цхьа дош долуш санна а хеташ, хьуна хьа а ца къасталуш. Иштаниг ю. Масала, БаӀлабакка. БаӀлабакка аьлча, шина дешех йина ю иза, и ши дош вовшах ийдина. Цунах мазжи олу, вовшах ийдина долчунах, вовшан тӀе а тоьхна долчунах мазжи олу. А понятие цхьаъ ю БаӀлабакка. Сибавайх, масала, Сибавайх, нахьво хууш, Дала къинхетам бойла, ву боху Ӏелим стаг хилла-кх иза. Иза ю мураккаб мазжи, хӀунда аьлча Сибавайхи шина дашах йина ю иза. И шина дош цхьа понятие йолуш, ши дош ду аьлла хьа а ца къаьстарг ю иза. ЙоалгӀаниг, хӀара йоалгӀаниг мураккаб иснади ю шуна. Иснади и хӀун ю аьлча, доцца аьлча, глагольное предложение юй, хандошца кхоллуш йолу предложение. Цунах олу, я мубтада хабарца кхоллуш йолу жумлат исмият юй, цунах хуьлуш ерг ю мураккаб иснади. Иза шина дешах йинарг ю. ХӀинца церах дуьххьалера дакъа. Ал-Ӏаламул муфрад, муфрад бохуш йолу Ӏалам и хӀун ю? И дуьйцуш долуш ду шуна. Хьовсал хӀу метте. ХӀара дуьххьалера муфрад бохуш долу дакъа хӀинца хӀу юьйцуш ю иза. يتكون من كلمة واحدة. Иза цхьана дешах кхоллуш ерг ю шуна. Цхьана дешах хуьлуш ерг муфрад Ӏалам ю. مثل, масала, Салим, цхьа дош ду. ФатӀима, цхьа дош ду. Димашкъ, цхьа дош ду. Ан-Нил, Нил хи ду-кх, иза Ӏалам ма ю, Нил бохуш долу татолла хи цхьанхьа а бен дац. ХӀара цхьа дош ду. Моску, Москва аьлча, иза цхьа дош ду. ХӀара йохкуш ерш Ӏаламаш ю, муфрад Ӏаламаш ю уьш. Муфрад бохург цхьана дешехь. ШолгӀаниг ал-Ӏаламул мураккабул идафийю. ХӀинца иза, и изафетное сочетание. Оцунна юкъаюьйцуш йолу Ӏалам ю. И хӀун Ӏалам ю аьлчи, хӀувал мураккабу мин мудафин ва мудафин илайхӀ. Иза ша гулйинарг ю мудаф, мудаф илайхӀих. А и мудаф, мудаф илайхӀи, и хӀун ю аьлла шу хаттар кхолладелчи, иза вай Ӏамо езаш тема ю шуна. Вай хӀинца и тӀекхаьчна дац, тӀаккха вайна хаа дезаш дерг хӀун хуьлу урокехь? Мудаф, мудаф илайхӀих кхоллаелла йолуш йолу Ӏаламах ал-Ӏаламул мураккабул идафийю олу. И олий хаа дезаш ду вайн. Мислу, масала, ӀабдуллахӀ. Гуш дуй шуна? ХӀара Ӏабд бохуш дерг АллахӀига диллина, Делан лай аьлла. ХӀара мудаф ду, хӀара АллахӀ лафзул жалал, иза мудаф илайхӀи ду. Цундела хӀара Ӏалам долахь цӀе ю хӀара, ну, мураккаб идафи ю. Зайнул Ӏабидин. Зайнул Ӏабидин аьллачу хенахь, Ӏибадат дечеран хазалла, масала. ХӀара мудаф ду, хӀара мудаф илайхӀи ю. Иза мураккаб идафи ю. Ӏабдуррахьман мураккаб идафи ю. Шин дашах цхьа дош кхечуьнга диллина. Зуннур, иза шин дешах ю, мудаф, мудаф илайхӀи йолуш. Цунах мураккаб идафи олу. Кхетирий шу? ХӀинца вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Мураккаб идафи хӀун ю аьллачу хенахь, мураккаб идафи ю-кх мубтадаций, то есть мудафций, мудаф илайхӀиций кхоллуш ерг, цунах мураккаб идафи олу. И ала хаа дезаш ду-кх вайн. Кхетий шу? Масала, муфрад Ӏалам хӀун ю? Муфрад Ӏалам цхьана дешах кхоллаелларг ю, цхьа дош долуш. А мураккаб идафи бохуш йолу Ӏалам, и хӀун Ӏалам ю аьлчи, иза мудаф, мудаф илайхӀиций хилларг ю. И ала хаа деза вайн. А и мудаф, мудаф илайхӀи вай йийша езаш ю. КхоалгӀаниг, ал-Ӏаламул мураккабул мазжийю, хӀинца мураккаб, ша вовшах тоьхна йолуш йолу Ӏалам ю иза, ал-мазжийю аьлчи вовшах ийдина. Шен понятие, шен маьӀна цхьаъ долуш, а вовшах иййина йинарг ю иза. ХӀувал мураккабу мин калиматайни, иза шин дешах гулйинчунах олу. Мислу баӀла бакка. Гуш дуй шуна? ХӀара баӀла цхьа дош ду шуна, бакка шолгӀа дош ду шуна. ХӀинца хьовса метте, баӀла бакка аьлча хӀинца ши дош гуш дуй шуна вовшах тоьхна? ХӀинца и ши дош дуй, хуур дуй иза цхьаннена а? Хуур дац. Цундела хӀара мураккаб, хӀара Ӏалам ю мураккаб мазжи. Мазжи бохург вовшах ийдина. Ши дош дуй ца хаьачу кепанара ерг ю иза. Шен маьӀна цхьаъ долуш, понятие цхьаъ йолуш ерг ю иза, баӀла бакка аьлча. Масала, хьадра мавт. Ши дош ду-кх, хьажал, хьадра мавт. Ши дош ду. Ши дош вовшах ийдина йинчунах мураккаб мазжи олу. Сиба вайхӀи. Ши дош ду. Хьаьл, сиба вайхӀи. ХӀинца хӀара дош, ши дош ду аьлла хьакъастар дац вайна, вай и Ӏама ца дича. ХӀунда аьлча бӀаьргашна хьагуш дац хӀара ши дош ду аьлла. Ну иштта ши дош вовшах ийдина, шен понятие цхьаъ йолуш йолчу дешах мураккаб мазжи олу. Иза кхоалгӀа Ӏалам яра шуна, кхоалгӀаниг. Кхийтина шу? ЙоьалгӀаниг ал-Ӏаламул мураккабул иснадийю. ХӀинца иснади йолуш йолу мураккаб Ӏалам ю. ХӀува куллу калиматайни, иза хӀора ши дош ду боху, уснидат ихьдахӀумал ухра, цхьа дош кхечу дешига диллина. Ша шиннех цхьа дош кхечу дешига диллиний, кхечу дешига диллинарг ю иза боху. Мислу жадал хьакъкъу. ХӀинца хӀара жадал хьакъкъу аьллачу хенахь, вай хӀинца тӀекхаьчна дац, хӀара глагольный предложение хьагуш ю. Жада фиӀл мади ю, глагол ю прошедшего времени. Аль-хьакъу подлежащее ду. Ну, хӀокху меттехь гуш дуй шуна, хӀокху меттехь хӀара динна цхьа цӀе ю шуна. Джадал хьакъу цхьана тиллина цӀе ю иза. ХӀинца вай цӀе туьллий, Мухьаммад, Ахьмад, Селим, Салим цӀераш тохку вай, тоьхкий муьлхха. Иштта тиллина йолуш йолу цӀе ю хӀара Джадал хьакъ. А и муха тиллина, ша глагольный предложениций тиллина ю иза. ХӀунда аьлча хӀинца хӀара дош хӀокхунга диллина ду. И мураккаб иснади бохург и ду. Аль-бадру тӀолиӀ. ХӀара бадру тӀолиӀ аьлча хӀинца хӀара именное предложение ю, мубтада хабар. А и мубтада хабар гуш дуй шуна? И мубтада хабарций йолуш йолу предложение хӀинца цхьана тиллина цӀе ю иза. Цхьа хилла долуш долу хӀума дуй, цхьана цӀера тӀе, цхьана тиллина цӀе хуьлу иза. Ӏаламани лирраджулайн. Стеган ши Ӏалам ю боху иза. Ӏаламани шиъ. Ӏалам ю иза, долахь йолу цӀе ю иза, лирраджулайн шина стеган. И бохург хӀун ду? Джадал хьакъу бохуш ерг стагана тиллина цӀе ю. Аль-бадру тӀолиӀун бохуш ерг стегана тиллина цӀе ю. То есть и тиллина йолуш йолу цӀе, и глагольный предложениех, я именной предложениех адаман цӀе тиллича, я цхьана хӀуманан цӀе тиллича, цунах Ӏалам ю иза, но мураккаб иснади ю иза. Цхьа дош кхечу дешига йиллинарг ю иза. ТӀаккха шаба къарнаха гуш ю шуна? Шаба къарнаха аьлча, иза Ӏалам ю шуна. Ӏалам лимраа, зудчун цӀе ю иза. Амма хьуна хьан гуш хӀун ю, глагольное предложение ю-кх. Гуш дуй шуна? Шаба къарнаха. ХӀара дин, хӀара йолуш йолу предложение, хӀара зудчун тиллина цӀе ю. ТӀаккха хьан глагольное предложение хилча, я именное предложение цхьаьна цӀе тиллича, цунах Ӏалам мураккаб иснади олу. Кхеташ дуй? ХӀинца вайх бахьашло яц, муьлххачунна цхьаьна цӀе туьллий, цхьа глагольное предложениеций. ТӀаккха цунах Ӏалам мураккаб хуьлу. ХӀинца вай цхьаболчеран муха хуьлу, цӀе йоккха хила еза, еха хила еза олий дин цхьа предложение туьллу-кх. Туьллий? Иштта хьолехь ду иза. Цундела иштта цӀе тиллина ялахь, цу джумлат исмият глагольный я именное предложение и юкъаюьйцуш ялахь, цунах Ӏалам мураккаб иснади олу. Вай доцца юха аьллачу хенахь, хӀара вай йийцина йолуш йолу йиъ юй, и йиъ Ӏалам ю шуна. Йиъ Ӏалам ю. Муфрад хилчи Ӏалам ю иза. Мураккаб идафи хилчи Ӏалам ю иза. Мураккаб мазжи хилчи Ӏалам ю иза. Мураккаб иснади хилчи Ӏалам ю иза. Просто йийкъалуш ю. Кхетий шу, хаттар дуй шу эцехь? Шу хаттар дацахь, кхидӀа дуьйцуш ду шуна вай, кхидӀа. Вай дӀаюьйцуш йолу урок исамх лаьцна яра-кх, исам Ӏалам хуьлу, джинс хуьлу аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа исам Ӏалам йиъ декъе йийкъало элина вай? Эли, самавоьлу шуна кхидӀа. ХӀинца хӀокхо хӀун олу те? Ва акъсаму лисмил Ӏалам, хӀара Ӏалам йолуш йолу исам юй, Ӏалам, долахь йолуш йолу цӀе юй, оцу долахь йолуш йолу цӀерийн дакъанаш саласа кхоъ ду шуна. Долахь йолуш йолу цӀе кхаа декъе йийкъалуш ю шуна. Кхоъ, кхаа кепанара. Исмун, исам хуьлу, исам хӀун ю? Хьан собственный цӀе ю. ТӀаккха шолгӀаниг куньят. Куньят ю, хӀун олу цунах? Куньят и ю, масала, ибн, абу хьалха тоьхна, я ум хьалха долуш, оцу дешнашций дӀайолуш ерг юй, иштта ю, хӀинца оьрсех цунах прозвище ю иза. ТӀаккха, масала, хӀинца аьлча, масала, хӀинца цхьаьна цӀе аьлча, хӀинца, масала, сох, Ибну Турпал-Ӏела. Масала, Турпал-Ӏелин кӀант олий хуьлий, и ибн хьалха тоьхна далахь. Я сан кӀант цӀе юй, масала, Ибну Юсуф или Ибну Абдурауф аьлла, оцу шен кӀентан да ву хӀара, я оцу аьлла иштта хьалха тухуш долу дошнаш дуй, цуьнца дӀайолуш ерг ю иза. Куньят хӀун ю аьлчи, куньят Абун, отец, мать, тӀаккха сын, и дешнаш хьалха а туьхна дӀайолалуш йолчунах, цунах куньят олу. Ну, оцунах лаьцна жимма кхин а дийца дезаш хӀуманаш ду вай, Дала мукъалахь дуьйцур ду. КхоалгӀаниг лакъаб ю шуна. Лакъаб хӀун ю аьлча, иза кличка юй, цул тӀаьхьа хьо хастош я сийсазвеш йоккхуш йолу цӀе ю. Кхетийна шу? Хьажал, юха а олу ас. Вай долахь йолуш йолу цӀе кхо дакъа ду шуна. Долахь йолуш йолу цӀе ю исам. Куньят. Куньят ю ибн, абу, уьш хьалха а тухуш олуш ерг. Лакъаб ю хастош я сийсазвеш йоккхуш йолу цӀе ю. Кхо дакъа ду цуьнан. Церах дуьххьарлерниг хӀун ю? Ал-исму, исам ю шуна. Исам бохург хӀун ду? هو ما وضع لتعيين المسمى. Иза ша йиллинарг ю, لتعيين المسمى, шех цӀе йоккхуш йолу хӀума юй и билгалъян. Масала, хӀокхун цӀе Мухьаммад хир ву, Ахьмад хир ву, или йоӀ елахь ФатӀима хир ю, Ӏаиша хир ю аьлла, шех йоккхуш йолу цӀе юй, и билгалъеш тиллинарг цунах исам олу. Кхеташ дуй? ХӀинца вай массерий цӀераш ю хӀу чохь болчерий, массерий цӀераш, уьш исман юкъа йоьду. ХӀунда аьлча хенахь вай билгалдеш йоккхуш ма ю и цӀе. Аввалан, дуьххьара цӀе билгал йоккхуш тиллинарг ю иза. Саваун, цхьа а баххашло яц шуна, или цхьатерра ду шуна. Адалла, цо тӀенисвеш валахь, Ӏала мадхьин, хасторна, ау заммин, я сийсазварна. И ахь дуьххьара тиллина йолуш йолу цӀе, оцу цӀеро хьо хастош тиллина хьуна елахь, я хьо сийсазвеш тиллина елахь, ну хьуна тиллина йолуш йолу цӀе юй дуьххьара тиллинарг. Иза Ӏалам ю, исам ю иза. Мислу СаӀид. СаӀид бохург иза хастош тиллина ю. Всё, и дуьххьара дуьйна и хастош елахь, муха елахь, и цӀе тиллиний, иза исам юкъа йоьдуш ю шуна. ХӀунда аьлча хенахь и цуьнан дуьххьарлера цӀе ю иза. Дуьххьарлера цӀе йолу дела. Хьанзала аьлчи, иза сийсазвеш аьлла ду. Сийсазвеш. А сийсазвеш дуьххьара дуьйна, то есть сийсазвеш бохург хӀун ду, и дуьххьара дуьйна цунна тиллина цӀе ю, цуьнан маьӀна сийсазвеш далахь. Иза уже исман юкъа йоьду. Иза уже Ӏалам ю шуна. Кхеташ дуй шу? Доцца аьлча хенахь исам хӀун ю? Исам дера ю, и адам дуьххьара дуьйна оцу адаман тиллина цӀе ю-кх иза. И билгалвеш. Кхетий шу? И билгалвеш. Билгал бохург хӀун ду? Бер дуьххьара бер хилча хенахь цунна цӀе туьллий? ХӀара, масала, Ӏабдуррахьман ву, или Ӏабдуллахь ву, Ӏабдул-Ӏазиз ву аьлла цхьа туьллуш цӀе хуьлу-кх вай. Иштта и билгалвеш цунна тиллина йолуш йолу цӀе, иза исам ю боху цо. Кхетий шу? Иза исман юкъа йоьдуш ю шуна. Мила ца кхетта эццахь? Мухьаммад, хьо кхеташ вуй? КхидӀа. Ам кана ла ядуллу, я цо тӀе нисвеш вацахь. Ам, я, ам кана и хиллехь, ла ядуллу тӀе ца нисвеш. Мислу Зайд. Зайд аьллачу хенахь я хасторна тӀе ца нисво цо, я сийсаз хиларна тӀе ца нисво цо. Иза исам Ӏалам ю шуна. ХӀунда ю аьлча, дуьххьара дуьйна оцу стагана тиллина йолуш йолу цӀе ю иза. ТӀаккха Ӏамр, Ӏамр аьлчи, иза исам ю шуна. И долахь йолу цӀе ю, дуьххьара дуьйна цунна тиллина. Цо эццехь тӀадамаш бу. И дуккха тӀадамаш хилар ву хӀун хоуьйту? Кхин дуккха а масалш ду цунах лаьцна дийца, аьлла, иштта сацийна ю. Оцу меттехь кхийтина шу. Исам хӀун ю хаий вай? Исам, иза дуьххьара и адам билгалдоккхуш цуьнан тиллина цӀе ю-кх. И цӀерийн маьӀна и хастош валахь, я сийсазвеш валахь. И довланиг наб йиш вац хьо. ХьалагӀаттал? Валал до жимани ваще. Хьажал, шолгӀаниг юьйцуш ю шуна вай хӀинца. ШолгӀаниг хӀун ю? Ал-куньят ю шуна иза. Куньят иза кличка элирий вай? О, кличка ю шуна, куньят. ХӀинца и куньят хӀун ю цо дуьйцу? ХӀува иза ма вудиӀа саниян. Ша шолгӀа йиллинарг ю иза. ШолгӀа бохург хӀун ду? Дуьххьалера цӀе хӀун ю? Дуьххьалениг хьан долахь йолу цӀе ю. Кхеташ дуй вай? А шолгӀаниг хӀун ю? ШолгӀаниг и Ахь йиллинарг ю иза, بعد الاسم, исмал тӀехь. ХӀун исм? وصدر بأب, أب бохуш долу дош хьалха а долуш. أو أم бохуш долу дош хьалха а долуш, нана. أب бохург да дара, أب. ТӀаккха أم бохуш дерг нана дара, أو ابن бохург кӀант, أو ابنة яӀ, أو أخ бохуш долу хӀара дешнаш тӀе а далош, цунна хьалха а долуш олуш ерг, иза куньят олу Ӏарбий маттахь, дика сема хилал шан. مثل أبو بكر. Абу Бакар аьлча, иза куньят ю шуна. ХӀунда ю хаьий шуна? ХӀара Абуца дӀадуллуш ду. ТӀаккха Умму Кулсум. Кулсум нана. Бакари да дара хӀоккхахь. ХӀоккхахь Кулсуми нана. Ибну Салим, Салими кӀант. Гуш дуй шуна? Ибну Хьамза, Хьамзати кӀант. Оцу дешнаш дӀайолуш ерг, иза куньят ю. ХӀинца хӀокху меттехь цхьа жима само ян еза. Масала, хӀара Ахьяд ву. Ахьяд хиллачу хенахь цунна долахь йолу цӀе юй иза? Иза Ӏалам исам юкъа юй? А масала, ас боху, Ибну Мухьаммад, Мухьаммади кӀант боху ас. И уже куньят ю шуна. ХӀинца хьовсал, цхьаволчун туьллий цӀе хуьлу Абу Бакар олий. ТӀе хӀинца Абу Бакар аьлла дуьххьара дуьйна цунна тиллинехь, иза тӀаккха куньят хуьлий? Ца хуьлу шуна. ХӀунда ца хуьлу? Ахь и оцу цхьа, масала, Абу Бакар олуш верг мила хила веза хаьий шуна? Масала, хӀара Бакар кӀант ву цуьнан, оцу дега олуш ву со. Абу Бакар, хӀай Бакари да, боху ас. Со иштта кхойкхуш вуй цуьнга, тӀаккха куньят ю шуна иза. Кхеташ дуй шу? Цхьаволчун сразу туьллий ма хуьлий Абу Бакар. А Абу Бакар аьллачу хенахь и сразу иза Ӏалам исман юкъа йоьду иза. ХӀунда аьлча и цунна дуьххьалера йоккхуш йолу цӀе ю иза. А шолгӀа йоккхуш йолу цӀе муха хуьлу? Хьанихи да я Хьанихи кӀант бохуш йоккхуш йолу цӀе, и уже куньяти юкъа йоьдуш ю шуна. Кхийтина шу эца? КхоалгӀаниг ал-лакъаб ю шуна. Лакъаб бохург иза, хӀун олу цунах, и ю. Кличка ю. Ну, титул, звание иштта олий хуьлу-кх иза. ХӀинца и вай оьрсех цунна маьӀна дичулла, хьажал, оьрсех цунна маьӀна дичулла, хӀокхо дина долу маьӀанца дерг нийса хуьлу иза. Хьажа, и хьенах олуш ю лакъаб. ما وضع ثالثا, иза кхоалгӀа йиллинарг ю. Адаман кхоалгӀа тиллина йолуш йолу цӀе юй, иза лакъабан тӀе юьйцу шуна. أي بعد الكنية, куньятал тӀаьхьа. ХӀокху куньят дӀаяьллачул тӀаьхьа йоккхуш йолу цӀе юй, иза лакъабан тӀе юьйцуш ю. Лакъаб ю иза. Цуьнан титул ю иза. وأشهر بمدح. Ашхьара ша гӀараваьлларг ву иза хаставарца. Цхьа хастош тиллина йолуш йолу цӀе, مثل الرشيد. Ну, ар-Рашид аьлча, Делан цӀе ю иза. Ну, хӀокху хьовсал, Таджуддин. Таджуддин аьллачу хенахь дин тадж. Хастош тиллина ю цуьнан цӀе. И хастош тиллина цӀе юй цуьнан, ялахь иза лакъаб ю. أو я ذم, я сийсазвеш тиллина ю иза. Масала, ал-АӀша, бӀаьрса доцург, бӀаьрса гӀийла дерг аьлла, цунах и сийсазвеш олуш ду иза. БӀаьрса гӀийла хила мега цуьнан. Ну, цунах ахь бӀаьрса гӀийла дерг аьлла, и сийсазвеш ахь олуш ду-кх цунах. Иза уже лакъабан тӀе йоьду иза. ТӀаккха Ӏалам ю иза, ну, лакъабан юкъа йоьдуш ю иза. ТӀаккха анфун накъа аьлча, аьмкалий мар. Ахь цхьана адамах олуш ду и сийсазвеш. Аьмкалий мар ахь алар, и адам сийсаздеш олуш ду. ТӀаккха ахь сийсаздеш олуш далахь, иза лакъаб ю. ХӀинца вай дийцинчу хӀуманах цхьа жимма билгалдаккха лаьа суна юха. Ӏалам йолуш йолу исмани кхо дакъа ду элира вай. Хьовсал, Ӏалам йолуш йолу исмани кхо дакъа ду. Дуьххьалениг исам ю, иза муьлххачунна долахь тиллинарг юй. ХӀинца, масала, сан долахь СаӀид аьлла суна цӀе тиллиний жима волуш дина. Иза исам ю, Ӏалам ю иза. А цул тӀаьхьа куньят ю. Куньят и хӀун ю? Иза шолгӀа йоккхуш йолу цӀе ю, абун, уммун, и хьалха даккхарца. Масала, сох Абу Юсуф олий, масала, Или Ибну Турпал Ӏели кӀант олий, и уже шолгӀа йоккхуш йолу цӀе ю. А кхоалгӀаниг лакъаб хӀун ю? Я суна цхьамма сийсазвеш сох цӀе тиллина-кх суна, я со цхьа хастош цӀе тиллина суна. Иза уже кхоалгӀа йоккхуш йолу цӀе ю шуна. И муьлххачуьнгахь хила йиш йолуш ю и кхуьий цӀе. Ну и кхуьий Ӏаламан юкъа йоьдуш ю. Кхийтина шу? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.